Pamiarsa, media pers mangdane nyarengang ring sajeroning pangupaya nepasin hoax malarapan nglimbakang pangweruhan nyanggra pemilu warsa 2024. Antuk ngwetuang pemilu damai, indik inucap kabaosang ritatkala acara Ramah Tamah Kapolda Bali, kasarengan pimpinan media ring Mapolda Bali. Kapolda Bali Irjen Polisi Ida Bagus K.D. Putra Narendra maosang, prakanti pantaraning Polri miwah media massa napi malih nyanggra pangrauh pemilu serentak warsa 2024 mangda karaksa becik. Panglimbakan ring global, nasional, miwah regional, dangan pisan nyobiahang gatra sane nenten janten utawi hoax. Punika mawinan kabuatang antuk ngwentuk satuan khusus marupa Direktorat Khusus Cyber Reskrim antuk nampenin kawentenan kasus kejahatan dunia maya, sakadi kasus judi online miwah panglimbakan isu politik nyanggra pemilu warsa 2024. Kebetulan Polda Bali dan jajaran masih akan melaksanakan beberapa agenda kegiatan, baik yang bersifat rutin maupun incidental. Seperti pengamanan nantinya rangkaian tahapan pemilu serentak 2024, dan juga tahun ini dalam pelaksanaan pemilu tahun 2024 ini, tingkat penyebaran informasi mengenai pemilu semakin tinggi dan tak jarang menimbulkan informasi hoax maupun diskusi yang provokatif. Lianan punika, Ketua PWI Bali, Dwi Dwikora Putra maosang, rasa percaya publik majeng pers ring Indonesia dahat ageng kantos 73%. Nyanggra pangrauh pemilu warsa 2024, pers mangda ngwetuang kahanan pemilu sane damai, malarapan nyobiahang gatra sane janten tur patut. Selanturnyane, Ketua KPI Bali, Agus Astapa ngwedarang, 85% krama kantun miarsayang siaran televisi. Ring kawentenan TV digital, wenten panincapan penonton kantos 130 yuta diri saking katah wilangan penduduk. Santukan kramane mapikayun yening durung kaunggahang ring televisi, gatra inucap durung janten. Nyanggra pemilu warsa 2024, KPI taler nureksain materi kampanye pemilu ring media TV miwah radio antuk nambakin panglimbakan gatra hoax. Tios punika silih tunggil angga media sane pinaka pamucuk redaksi Bali Post, Wayan Dira Arsana, ngaturang parama suksma majeng Kapolda Bali sane sampun ngwangun prakanti becik kasarengin baga pers ring sajeroning ngwangun Bali. Rauh mangkin pers dahat nyokong Polri antuk ngedautin rasa pracaya krama, napi malih malarapan program presisinyane. Kami jajaran pers di Bali mengucapkan terima kasih. Pada dasarnya sima krama tatap muka dengan Kapolda sudah menjadi budaya di Bali. Sudah tiga Kapolda yang kami catat melakukan silaturahmi, komunikasi sehat dengan pers, sehingga hubungan pers dengan kepolisian di Bali sangat harmonis. Jadi sangat tepatlah Pak Kapolda mencantumkan Komandan Wis nomor 7, medsos sebagai media strategis, dan tentu dalam manajemen medianya pers konvensional jadi bagian strategis juga untuk bersama-sama membangun Bali. Rai Swantara, Bali TV.